Emlonyeni luthango nishaye netandla. Ayivakale imvunge luthango nishaye tandla. Bayethe wena waphakathi. Nkosi, Ndlovukazi Mhlekazi. Kulandzela kutsi tativele tigwebana kukuhle kunjeyana. Indlovukazi Mhlekazi yajabulisa sive sonkhe lebesikhona kulomkhosi nayisukuma itsatsa inkhundla. Ikhombabo phezu komkhono lunyawo. Mhlekazi wathamba kwadzela sibukeli. Ayihlangane mthango ayibe yinye. Yebo bathi umkhunzi ngeke bawulahla phela umkhunzi sewuthumene. Umkhunzi awuthumene. Yebo umkhunzi uthuma igazi amadoda. Ebathi umkhunzi ngeke bawukhunza phela umkhunzi sewuthumene. Ngithi mani ngazo zonke izindlela. Nihambe nawubikela uJehova enyameni. uJehova enyameni nawubikela uJehova emathobeni. UJehova emathobeni hamba nawubikela uJehova emaboya. Ukuthi entokuza kasalazini uZulu. Yena wakuphela. Ngoba nibalele ndlela yawushisa tshani namanzi. Namhla lokhu belungizondile. Uqanda mina kuzide kungobe kuyanga. Wathi wabuka ngazo bodwa amagugu. Waye wofika kuMandanda. Mandanda lobekatela kamthethwa. Abakasakunikana ngemlomo. Abangathi akunika nangemnyatheliso. Wathi ngiyabuka ngiyabuka ubhuleke. Yefika kukhotha. Kwata abantwana batani bathanukile. Nale sitemela. Tandla Luthango, kuhle kudlelile esigodlweni ebuhleni, shayani tandla. Nani robongota sane nemkhawula. Ngitambona phela yena utanikhawula ngubane wezulu. Ngisho ngalesitimela sahamba nagijimisa ufika baphezulu kade bamzilikazi. Sesifike emaphethelweni elihlelo ke nine bekunene, sethemba ukuthi nikuthokodele kakhulu lokhu lebesinilethele kona. Tindlebe ke sevele tivulekile emaSwatini velonke kulandzela ukuthi sesibheke kona kuva ukuthi emakhosi asikhomba ukuthi siphuma sibhekaphi ke manje, njengoba sathi kwekuthi kuyaye bese sekuqhutshekelwa khona-ke esigodlweni ehlane. Nangakhona ngalapho-ke komsakato utawuqhubeka nokuthi unilethele konke lokutabe kwenteka. Nisale kahle. Wena ngeshoba lenkuzi kangwane ingani limnyama lesabeka. Wena Mswati lo ingongoni yemngonga kangani ingani lo wawuvusa kwetfuka bamagagula kathokolwa ku labate bahlala buhlalu hlalu kwaye kwetfuka bakagamane bakamnisi nangunamantsholo umangelo no phakathi layelala langakhawula itati tati nguzamqolo noma ukushuma linayo labatalo yathi liyawushona kwengitshela lifuka emalangeni juba lakuthathalekisa iNgilandi esikolweni unelefa wena Mswati wase uba indlaluselwa wase uyayibamba impeniseli ngisho lagwazana ngayo mgwaze gijima bubele yagodla ngeshaya kwetilwandle kwatamatama live laMswati timbi bataphuma kusakalala tingwe tacela embuzini lapha emdzimba tatibona ingwenyama yehlane yehlula umbutho wena ngemkhombo welanga kangwane ingani ilanga laphuma etsheni lapha kankosikati tingabi satekhaya esafeni tagijima tawutekela bonini emakhaya inani banele baphuma bahlolwa ngetikhala temaguma makho setive nkonyana lemunya lapho setibuya imbunga umvemvakisi waselusaseni awuhlali phasi wesabathi intfuli hlitolo emhlophe ngekuhlula emanga emadvodza mwawela usundu ngekushe kwekuphephuka ematala wena-ke msawa hilikahilunelaka ekhaya nesafeni wena-ke Mswati ngekubusa ubuyelele wena wabhuza lisemkhoneni lisetandleni kuduma kwakho Mswati kunyakatise umhlaba wonkane ingani kwathi kwabhoda esikhwahlande kulakamlumbi ingani kwathi mashala kagansa waphuma moyitela nomashikizela kangwane ingani ashiye umbutho wokuhlakula inani lengwena lapha esitheni kulanqabane waye sowufana emhlambi emagwalagwala wena Mswati ingani usulwasulwa nendvodza esihlahleni kufa kwendvodza kuwumtamo wena lofuluza uthi kangwane emhlabeni nangengqingo njengenkomo izawusengwa wena sibhabaza kuyasa kangwane ingani umdumo unjengezulu emambala Mswati uyababa mhlohlo babela isingomo sikagogo wakho ngoba uyazibona nangemkhonto kangwane ingani ziyandinda ngisho kulolu phondo lwengongoni kangwane esiqopholothi wena Mswati logabe abantu kangwane ingani bowunjengamathanga waqhakaza-ke mswazi omnyama kulabaluthuli waba njengekuvuma kwenqwala uyimbubu ingonyama udle ematholo ezinyathi ayethe wena phakathi khula mlisa khula nzanzane elive bakwesabe.